Үөһэ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин орто оскуолатын иһинэн үлэлиир уол оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарар Эрилик лааҕыр быйыл бэһис сылын үлэлиир. Эриликтэр күннээҕи олохторун Евгений Тайтонов билистэ. Оскуола оҕолорун физкультураҕа үөрэтэр эдэр уолаттар бэйэлэрин күүстэринэн-уохтарынан уол оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарар доруобуйатын чэбдигирдэр, булка балыктааһыҥҥа үөрэтэр экологическай спортивнай Эрилик лааҕыр тэрийэн үлэлэппиттэрэ быйыл бэһис сыла. Кэнчээри ыччат этэ-сиинэ имигэс сайдыылаах буоларын туһугар лааҕыр иитээччилэрэ өбүгэлэр оонньууларын араас көрүҥүн күнүн ахсын туоһулаан үөрэтэллэр, бэйэлэрин истэригэр күрэхтэһиилэри тэрийэллэр. Дьиннээх наарты курдук буолбатах. Тоҕо диэтэххинэ оҕолор кэннэри чуордоннаһан тымыатырга ойор буоллахтарына билигин бу хаастарынан кыралар балар. Орто звенолар онон наарта именно техникатын эрэ дьарыктыы курдук. Ойон таххан баран били түһүүлэрин фаза полета, фаза приземления именно оннукка дьарыктыыбыт. Эр киһи быһыытынан кырачаан уолаттар байанай бэрсибит бултарын сатаан астыыр буолуохтаахтар. Ол курдук оҕолор бэйэлэрэ илимнээн таһаарбыт балыктарын иһин ыраастаан, ис өттүн кыратык туустаан мас буочукаҕа уган, ыараханынан баттатан хахха сиргэ хоннороллор. Сарсыныгар балыгы тууһуттан сайҕаан, иитээччилэрэ туһатыттан ааспыт холодильниктан оҥорбут коптилкаларыгар балыктарын күн устата туруоран хатараллар. Биирдии туохха туох сүүрбэччилии устуука ыйанар. Ол аата була сүүс сүүс устууканы почти биир туохха бу хатараллар. Холобура хассардаттан киэһээҥҥи ылы. Быйыл ол борохой уох аҕайах. Иннигинэн бу туохтан кыһыл хараах алыһар. Биир көрөөһүҥҥэ чэ сүүрбэччилии, отуччалыы тутар. Сайыҥҥы сынньалаҥнарын туһалаахтык лааҕырга атаарыан баҕалаах уолаттар ахсааннара сылын ахсын элбии турарын бэлиэтээн, иитээччилэр үөрэхтэригэр үчүгэй оҕолору сүүмэрдээн ылабыт диэн үөрэх кыһатыгар өрө тардаллар. Кэлэллэригэр хатыы кэллилэр бары. Онтон таха кыламыды кэриҥэнибит да хааман кэллибитти. Үрэх турааһыннаах. Оруннан. Көстүб үрэхтэн үрэҕи биир сиэрдиэнэн туоруу. Эдэр учууталлар оҕону сөптөөхтүк иитиигэ, эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга сайыҥҥы эрилик лааҕырынан түбүктэмэккэ, төгүрүк сыл айылҕаны көрөр-истэр, чинчийэн үөрэтэр араас хайысханан оҕолорун дьарыктыыллар. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.